Semenaq dua dengan saq sakit, ndeqn yakin selame ie sakit. Ini sampai mate, engkah sakit mate aran. Nah. Nah, saq kedue, nikmat senggang, nikmat sempat yang luar biase, nikmat niki merugi bagi seorang panjak manusie saq ndeq isiq-isiq pegawean saq bagus. Demenan congok-congok ibu-ibu dait bace Al-Qur'an. Demenan saling ngiur dait ye zikir. Betul niki? Oh, berarti selapuq tie wah ngiur-ngiur. Ayo ngiur. Nah, pade saling ngiur, oke. Dait ie pade saling ngiur, lalu boyaq Al-Qur'an, lalu boyaq tasbih, zikir. Mane-mane yaq zikir, bedoe jauq tasbih. Ie pun base Nabi baruq due sering terlupakan oleh manusie, nikmat sehat kance sempat. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب. Eh manusie, manik Nabi, jadilah di dunia niki seperti seakan-akan anda itu asing. Maraq idap, yaq lalo merantau idap, Ibu, leq dunia niki. Sai wah merantau ojok Malaysia, asing wah idap, nggih, atau ojok Saudi, Brunei, berbeda, asing, nggih, asing. Semenan juaq, tiang pelungguh sami saq araq leq dunia niki deket dalam keadaan asing. Sengaq ndeq taoq yaq selame-lame leq bawon dunia. Ane hai yakin dan yaq kekel leq dunia, angkat tangan. Ah, ndaraq bani. Sai saq yakin ndeqn yaq ini sakit-sakit? Ndaraq. Berarti mutaat diriq jari manusie. Nah, deket saq asing niki, Ibu-ibu, anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama, di sinilah tiang pelungguh sami cari bekal yang sebanyak-banyaknya. Cari napi aran niki, isin lalo perjalanan ojok to akhirat lemaq. Mun ndeq pernah sangu, tengaq langan dait susah bih sangu. Laguq mun pernah sangu, rajin ibadah, rajin sembahyang sunat, ngaji, insyaallah perjalanan nuju akhirat bau isin liwati. Nggih. Ie ampun teparan asing leq bawon dunie, sengaq saq ite niki yaq tulak ojok akhirat. Mun wah araq dengan asing, mun wah teparan asing niki berarti harus tao jaga-jaga diri, harus tao penoq-penoq sangu. أو عابري سبيل, manik Nabi, atau tiang pelungguh sami diibaratkan seperti orang yang melewati suatu kota, suatu desa, sekedar meliwat doang leq dunie niki, mungkah malik yaq tulak. Araq tulak dengan mate? Ndaraq. Nah, kembe takut liwat leq dalem, leq kubur niki, kene mate doang niki. Takut, eh? Pade, takut tiang. Pade perak, berarti, nggih. Nggih. Dengan mate kene siq takut, ndeq araq yaq tulak malik. Laguq kembe liwat kubur niki mele perarat doang pelai, nggih. Angkaq anu perak-perak, dan lagi, nggih. Jauh takut dengan kubur, jam 2, jam 3, no, takut dengan pade menurut. Padahal dengan mate doang isi ento laguq kembe takut nggih. Nah, ie aran sifat manusie nggih, araq saq takut. Liwat mugah dua tulak leq dunie niki, ibu-ibu, betuah mati. Ie ampun pas liwat niki, ie ampun rajin sembahyang, rajin ngaji, saq ndeqman ie mati niki, ie kene hadis niki, nggih. Mun tuah mati, jaq ndeq tao sembahyang ngaji leq niki majelis niki. Berembe-rembe kemelet, teman mau mati, oke. Karing ie tehisab ke dalam kubur. Nah, sebelum ie mati nikilah, ie tepersiapkan diri. Nah, base Nabi leq lanjutan hadis niki, "Idza amsaita fala tantadhiris sabah, wa idza asbahta fala tantadhiril masa." Mun dait kelemaq, nendeq anti kemalem. Mun dait kemalem, nendeq anti kejelo. Kam unasan watut mimma janaita, basen ulama. Wa kam unasan qadau nahbahu wa matu sihaha. Penoq manusie ndeqman kembe-kembe, ndaraq ape-apean sakit, batuk kendeq nggih sehat. Laguq ternyate penoq dengan maraq niki wah sehat laguq mate, sami jemaah. Yang pun basen ulama niki, "Watub mimma janaita," becetan tobat sebelum ie mati. Becetan tobat, napi saq mun gaweq pegawean saq lengeq. Penoq dengan sehat, mati. Ndeq sakit-sakit. Tetu niki? Tetu. Araq cerite beremule olahraga, oh, sehat. Karena olahraga, wah ndaraq sakit, pelai. Lalu pelai main futsal, oleh-oleh istirahat seberaq, serangan jantung, unin mati. Niki ruen, nggih. Jadi, bertaubatlah dari dosa yang kalian lakukan, basen ulama. Karena banyak orang yang sehat, mati. Yang pun basen Nabi sebaruq, nendeq tunde pegawean saq kelemaq memantih sampai kemalem. Nendeq tunde pegawean saq kemalem metantih sampai kelemaq. Saq jemaah laki saq mele lalo zikir, undang. Aruh lemaq, lalu aneh malem kesiwaqan, seduaq masih mene zikir. Dateng malem kesiwaqan, nie sakit sami jemaah, burung lalu. Tertunde jari pegawean saq solah. At-taswifu minasy syarri, basen ulama. Taswif niki mengundur-mundurkan niki termasuk lengeq sami jamaah, nggih. Nah, baruq tiang pelungguh sami pas ndeq lete ngaji niki berbolak-balik angen lalo ndeq, lalo ndeq, berarti kalah hawa nafsu saq lengeq niki, nggih. Lalo ngaji. Pokok nendeq tunde napi saq memparan solah. Napi amalan saq memparan amal isiq miaq mate, nendeq lupaqan. Napi pegawean lengeq saq takut mate, nendeq gaweq sami jamaah. Ie basen ulama niki nggih. Ande naraq pegawean saq solah, sembahyang tahajud, misal sembahyang duha, amal idap miaq mate ndeq takut, berarti tetepan amal niki. Nendeq adeq. Ande miaq mate ndeq takut. Berarti amal no tesuruh istiqomahan. Nendeq lupaqan. Ande jam pelungguh sami, saq kereng tahajud, kereng sembahyang sunat, duha, witir niki, amal idap menjur-jur mate niki masih ndeq saq legar lalo bani miaq mate idap, berarti amal saq mun gaweq niki anu solah. Terusang niki wirid niki. Nah, mun pegawean saq lengeq, sekediq-kediq tiur mate, mun leger idap niki jaq ndot juluq kah gaweq nggih. Pegawean saq lengeq niki. Sai bebase niki ulama, mun takut mate siq pegawean dose no, berarti wah bahaye wah pegawean niki nggih. Bahaye. Laguq pegawean saq solah, mun gaweq, idap dan tan mati tiur masih siaplah no. Nah, niki berarti pegawean no solah. Sai takut mati, Ibu? Lapuq. Ndaraq bani mati? Ndaraq. Amun tiang pelungguh sami bejulu, ya ndeq telu nate lalo, nggih. Ndeq aneh telu nate mun pelungguh bejulu. Berembe ni, John? Telu nate mun jaman nine mati bejulu? Berarti ite milih juluan. Nggih, sami jemaah, jari ndeq tunde pegawean saq solah sampai kemalem. Atau kemalem no bedoe pegawean saq bagus, betunde sampai kelemaq. Termasuk niki adalah orang yang jelek dengan saq lengeq, wah niki den solah tunde-tunde nggih. Pokok naraq kesempatan ngaji, ngaji, sopoq masih sehat. Sopoq masih sehat niki, metuah sakit, ndeq maraq taun gawe, sembahyang-sembahyang fardu masih apot. Apaq sakit ke, apaq sakit gigi, laun aneh juluq muni. Sopoq masih sehat niki nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq kalahan nikmat niki nggih. Seneng juaq sehat niki dari segi dunie, mangan, ngenem, mbe-mbe lain tepesilaq, lalo doang semase sehat. Laguq mun sakit, napi-napi kemaiq kandoq niki bebot, ndeq kanggo nggih. Apaq sakit telih panas, apaq sakit gigi, misal, ndaraq maiq. No rahasia kesehatan nggih. Jari nomor masih segar maraq niki, silaq berlomba-lomba mengerjakan kebaikan. Fastabiqul khairat. Bekerja, saling kejar mengejar, mengerjakan pegawean saq bagus. Nah, di sopoq napi aran niki, basen ulama, kalau tiang pelungguh sami beramal niki bukan karena kekuatan dari manusia. Semuanya kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tidak ada satupun manusia niki yang kanggo berhak ngendeng pahale atau ngendeng surga. Sehingga sistem beramal niki adalah kehendak atau kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku jandeq ke milih surga isiq rahmat Allah karena aku ni lelah ke. 70 taun gawe ibadah di bawah maksiat. Misal, araq dengan maraq niki, nggih. Nah, niki lemaq yang tekene Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba ambil manusia saq pekeh baruq no, manik Allah. Tepaitan nikmat sekeq leq awal mate, misal, timbang isiq amal saq 70 taun, 80 taun, misal, dengan gawe maksiat, ibadah doang gawe, tetimbang. Ternyata amal niki ndeq naraq pengaruh nggih. Isiq mate saq setoeq, apalagi due mate, apalagi kentor malik. Niki no sami jemaah nggih, cerite leq Bani Israel lah, penuh. 100 taun niki ndeq wah enget tedare, ndeq wah enget pedis batur, buet batur, ibadah doang purun. Manusia niki, mun ite niki, ya wah teinget pedis, wah teinget ulu, nie jadi luah, ibadah doang. Wah, saq meno mate, mo bedait, unin nggih. Oh, aku jaq, unin dengan ninde jamanu, unin tame surga isiq pahala, isiq rahmat Allah. Isiq entah seibadah, dan milih tame surga. Meno tapi masih tepait mate setoeq, timbang amal saq 100 taun. Ndaraq kekuatan amal niki sami jemaah. Ndaraq kekuatan. Laguq wah matawa maraq niki laun ndeq beramal nggih, salah niki. Tetap kita beramal, tetapi dengan amal niki mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, niat niki ngaji, lalu napi aran ngaji Al-Quran, ngaji umum niki niat ialah mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq malik niat saq lain. Ndeq ie teparan jari dengan pacu, ndeq ie teparan jari dengan soleh, ndeq ie teparan jari dengan paling rajin, ndeq. Ade saq mauq ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq anu paling tepeng niat niki sekeq nggih. Mun niat uluk saq lain sami jamaah, ie saq teparan aran syirik yang menduakan niki nggih, syirik napi aran tersembunyi. Araq dengan no lalo ojok ngaji laguq lain kene niki termasuk salah. Jari tepeng-tepeng niat nggih, dete ngaji. Nah, yang pun bebase ulama, manusie no tebagi jari telu. Araq saq selamet, araq saq beruntung, araq saq ndeq beruntung, rugi. Sampun buka niki ngiwit leq pengajian. Jari saq selamet niki dengan saq cume gaweq pegawean fardu. Sembahyang lime waktu ndeq luah adeq, laguq sembahyang saq sunat, saq sunat puase sunat, terus napi pokokne saq sunat-sunat niki ndeq luah gaweq. Laguq mentinggalan endah maksiat. Nah, niki adalah manusie saq selamet. Selamet niki nggih. Begawean-begawean fardu, laguq sunat mentinggalan. Maksiat ndeq luah gaweq. Nah, saq kedue, naraq aran rabihun, dengan saq beruntung. Napi niki dengan saq beruntung? Dengan saq gaweq pegawean fardu, pegawean sunat, kance tinggalan maksiat. Niki jaq mben selamet, mben bebati, niki mben beruntung. Nah, saq terakhir, dengan saq rugi tutuq wah. Kembeq rugi? Sembahyang subuh ndeq mele, sembahyang zohor ndeq luah, terus saq lime waktu niki ndaraq mun gaweq. Begawean sunat, apalagi saq fardu doang ndeq luah gaweq. Maksiat rajin. Nah, niki jaq rugi tutuq wah niki nggih. Nah, mangkin tiang pelungguh sami mbe iriq telu niki? Hah? Nomor sekeq atau nomor telu? Oh, telu nih, papuq. Tuan, due. Nomor sekeq bagus masih, laguq nomor due paling bagus. Nah, mun yakini diriq nomor due, berarti ndeq ketinggalan pegawean sunat. Bareh mun sembahyang zohor, sembahyang sunat, qobliyah juluq nggih. Terus ba'diyah, lemaq mun dateng jelo Senen, puase. Lemaq mun dateng jelo Kemis, puase. Atau bilang jelo puase, bau masih, nggih. Semampu. Nah, yang penting sunnah dikerjakan. Mun sunnah niki adalah bati tiang pelungguh sami. Mun fardu niki adalah modal. Dan bine maraq dengan bedagang. Mun ndaraq modal, ndaraq bati, nggih. Mun wah araq modal, araq bati. Ie wah pegawean sunat niki bati. Mbe araq mule bati atau ndeq? Bati, ie mun pete nggih. Mun ie modal doang niki jari bale nggih. Bati doang. Nah, ie pun ndeq tinggalan pegawean sunat. Sai girang pegawean sunat niki? Sai girang adeq sembahyang qobliyah ba'diyah? Ndaraq, berarti tiang pelungguh sami selapuq praktek niki nggih pegawean sunat. Sai girang besedekah jelo Jumat? Mane-mane isiq pesor, kepeng, 2.000, 3.000. Sunah niki masih nggih. Mun araq jaq, jaq. Mun ndeq araq jaq ndeq. Laguq ndeq saq sekuale-wale masih besedekah nggih. Kira besedekah mauq pesor bansu isiq anu. Kepeng marun acan terus. Sesolah-solah siq besedekah, ie paling tesuruq, napi aran niki, anjuran isiq agame besedekah isiq saq barang bagus. Andene serbuk, serbuk baruq masak. Andene pesor, pesor baruq masak. Siq beleq pahale niki. Men sengam-sengam jaq siq kurang pahale, nggih. Aneh. Ya ampun, Nabi laeq niki bebase, araq sopoq sahabat bedoe sugih, bedoe lingkuq. Ketuan isiq Nabi, "Wahai sahabatku, mbe harte paling mum kangen, bembeq, mas, sampi, mapan?" Ternyate araq lingkuq no kangen unin sahabat niki. Dikembeq jari ampun kangen laloq lingkuq. Nah, mun ie paling mempuna lingkuq ni, nani ie kenden, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, mun pelungguh kan silaq bait, basen sahabat niki, yaq be. Mun bait isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami, napi paling mum kangen harte? Mas, kepeng, sumbang ojok majelis nggih. Mas, ande araq segram, 2 gram, ie mum kangen, mantep pahale niki nggih. Laguq pade ie jero tuan jemaah niki wah. Ni ya sedekah-sedekah diriq tesuruq tu ni. Nggih, besedekah ie masih irup nggih, lemaq muah mate hain sedekah. Ie ampun jari jariah atau harte saq mengalir. Nah, niki hadirin hadirat. Adeq saq wikan, napi saq tamalan, adeq saq mauq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki araq jauq kitab, nggih, bukaan sekediq. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. اعلم أن أوامر الله نوعان، فرائض ونوافل. Jarin perentah Allah niki araq due, ndeqn araq telu, araq empat, nggih. Mbe saq due? Araq aran fardu kance sunat. Mun fardu, mun tinggalan sami jemaah, dose beleq, nggih. Misal sembahyang, adeq sembahyang, lemaq gaweq mutuah toaq uni. Dan mate lah, demam toaq wong mate. Adeq mbe sembahyang Zohor, laun kadaq uni. Nah, niki termasuk dengan yang meremehkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe bedose beleq, mbe telaknat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teraq eleq dalem nerake, yang tebeng saran nerake saq luar biase, nggih. Jari ndeq tunde-tunde pegawean fardu, nggih. Mun araq sembahyang Zohor, lepas juluq barang dagangan, lepas juluq kiring, amun dagang niki lalo sembahyang, nggih. Lalo sembahyang. Nendeq ya ketungkulan isiq dunie, lalo sembahyang juluq, nggih. Nah, mun pegawean sunat, mun tinggalan ndeq bedose, nggih. Laguq mun gaweq mauq pahale. Mbe contoh besedekah, terus mbe contoh sembahyang Senin, napi aran niki, puase Senin, Kemis, puase Daud, niki adalah sunat. Mun gaweq mauq pahale, mun ndeq gaweq ndeq bedose. Laguq mbe leqan pahale kance ndeq mauq pahale? Ha, berarti harus gaweq, nggih, gawean sunat. Adeqn syarat berarti tidak bawa dunie. وقال فالفرض رأس المال, dan poin fardu niki adalah modal tiang pelungguh sami, وهو أصل التجارة وبه تحصل النجاة من المهالك. Saq aran pegawean fardu niki seperti modal. Mun berusahe mangkin, boyaq modal napi ndeq? Boyaq, nggih. Ndaraq dengan berusahe langsung bebati modal juluq nginggaq atau beharap ie siq bemodal, lalu beli sampi, lalu beli pempek, mutarat, beruen hasil, nah, niki lah batil, ya. Nah, wa qala, dan dengan sembahyang fardu, bulan apa, puase fardu niki, ie jauq manusie saq adeq saq selamet. Mangkin buin sunat doang, menggawe memfardu ndeq, nah, niki ndeq selamet. Nah, buin fardu menggawe sunat ndeq selamet. Selamet. Be contoh, sembahyang kuat, sembahyang fardu, laguq ndeq buat sunah-sunah niki selamet, nah, niki nggih. Laguq menggawe sunah nendah, sire mbe selamet, mbe beruntung, berue bati. Mbe pilih niki? Sedua nggih. Mbe gawe sembahyang fardu, mbe gawe sembahyang sunah. Wan naflu war ribhu wa bihil fawzu ay az-zafaru bid darajat. Nah, baruq mun sembahyang fardu jaq selamet. Mun sembahyang sunat mun gawe araq tingkatan meleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoe tingkatan-tingkatan dengan saq rajin gawe sunat, kance ndeq gawe sunat, lain derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq girang zikir sembahyang, setelah sembahyang, kance ndeq zikir, lain derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanggo cari muka leq Tuhan, sami jemaah. Berbeda cari muka, berlomba-lomba gawe ibadah. Anden batur due rakaat sembahyang duha, itu empat rakaat. Anden batur zikir 100, itu satak. Sanggup? Lundase main di narak lagi. Assalamualaikum, hari Jumat. Malu. Nah. Wassalam, napi aran imam, oh, alas kedi tu, di masjid niki masih ni. Wah, lain kan, ada lain. Mbe dan zikir araq lundase bendara. Apalagi 100 berarti ndeq mat berlomba-lomba leq kebaikan. Kinde cari muka leq manusie doang, jemaah laki. Mun manusie jaq paniat saq nyogok, paniat saq napi aran niki, bekepengan niki, laguq mun Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq saq paling muri. Sesi sembahyang paling julu tuis. Kita jaq cari muka, kita jaq dapet tae derajat mun mentian kan, nggih. Sebagai sunat niki untuk menaikkan derajat manusie. Kanggo saling kejar, nggih, leq ibadah. Mun leq dunie tu saling kejar niki, ini fatal, anu, nggih. Napi aran? Risiko. Mangkin nyalon kepale dese saling saing. Mun araq dengan cerite, araq kepale dese mbe jage pengot, biwih pengot dulu ni, kembe jage pengot. Mun seher jage. Nah, ye luar dunie niki, mun tuan dunie tuan saling saing, jarak doang ye pengot. Peh, dari boyan batur jage pengot ketok ulu apaan. Kepale dese. Ayo coba sembahyang, saling kejar, ayo pengot ndaraq. Jadi petae derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ite wah nggih demen saq di dunie niki saling kejar di dunie niki nggih. Nah, wa qala ma taqarraba ilayya al-mutaqarribun. Tiadalah orang yang dekat kepadaku bimisli ada'i ma faradtu alaihim, seperti ia mengerjakan apa yang saya wajibkan kepada mereka. Wa ma taqarraba ilayya 'abdun bi syai'in minat ta'at ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alaihi. Tiadalah hambaku yang mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih saya cintai dari apa yang saya perintahkan, wajibkan kepadanya. Nah, niki bukti sami jamaah. anjuran Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi niki, tesuruh mendekatkan diri ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi-napi sih, baik fardu jawah wajib, saq sunat. Napi-napi sih begawean, yang penting araq mendekatkan diri ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki gawe. Besedekah, senyum, mendekatkan diri, gawe. Senyum ojok batur, besedekah ojok dengan saq fakir miskin, besedekah ojok dengan anak yatim, gawe mun masih mampu. Niki juga termasuk mendekatkan diri. Angkat dulu eleq majlis pengajian, mendekatkan diri. Bareh naraq doro-doro ibu nangkan, nggih. Ie mauq pahale niki endah. No, ya, mendekatkan diri, ndeq napi zikir doang, nggih. Angkat doro eleq majlis, angkat doro eleq langan, dui eleq langan, termasuk mendekatkan diri. Laguq ite kadang-kadang mun saq lemaq napi aran niki, remeh-remeh rue niki mutaluran, ndeq uwah gawe. Lebih beleq-beleq doang, mele lantur nggih, mele gawe. Nggih, gulung tipaq, nah, pada sekeq-sekeq mangkin niki. Pire keluwe? Pire gulung tipaq niki mubareh, iyo, pada sekeq-sekeq niki, nggih. Ande, nah, 30 tipaq niki, pada 30. Nah, terus kan jam 2, nggih. Berarti mun gawe bareh berarti ie mendekatkan diri ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wa qala, nah, yang pun base sopoq ulama, jari manusie no tebagi jari due. Araq saq wajib lalo pitean senine-nine rezeki, impang, nggih, makanan, minuman. Araq manusie muah tepung derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ibadah doang yang puruk. Ndeq araq yang pikiran lain, kepeng penoq, pangkat behektar-hektaran, anak kedua mapan, senine wah naraq yang nanu wani susahan nggih saq mame niki. Nah, niki mun ibadah doang mun gawe siq manusie saq baruq niki, ie wah top niki nggih, ie paling bagus. Laguq mun malik kan berusahe, malik kan lalo piaq usahe saq baruq niki, lupaqan ibadah, ndeq fokus, berarti turun derajat. Laguq kelas-kelas ite niki jaq ndaraq pemaran niki nggih. Masih berutang-rutang doang rue niki. Araq maraq meno, Ibu? Sai bedoe kepeng se-M niki? Araq. Utang jaq. Penoq berutang niki nggih. Sai bedoe emas karung? Ndaraq. Ndaraq wah niki masih ndeqman toloq eleq posisi niki. Nah, dengan saq bedoe posisi berusahe mangkin. Bedoe senine anak jari. Masih kodeq-kodeq, masih kuat belanje, masih kuat bekanan, masih melen tebeng, sanggup niki nggih. Laguq hamame niki cuek. Ndeq, ah. Serah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki anak senine ni wah tanggung muni. Wah tetap tanggung. Aneh mun, napi aran niki, mun rezeki anak jari senine ni jaq serah ojok Allah, maku jaq fokus lalo zikir ngaji puruk. Kena niki, ndeq kena nggih. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memposisikan orang tersebut dalam makam asbab. Masih tetoloq eleq tingkatan dengan saq berusahe. Tanggungan araq senine anak harus berusahe, harus selalu butuh rezeki. Mun wirid doang puruk dan solah niki karena ada tanggungannya. Lalu pete rezeki untuk beng senine anak bekel sangu sin beli makanan, nasi, beras, pakaian, nggih. Nah, niki wajib. Nah, berembe entan mangkin niki yaq mauq dua-dua. Mauq ibadah, mauq lalo bete rezeki. Ande napa perda lalo bedagang leq jam 8, tedem wayahan perda. Lalo bedagang jam 8, uleq jam 8 kemalem, 8 kelemaq, uleq 8 kemalem. Nah, uleq 8 kelemaq sampe 8 kemalem niki, ie taoq bete rezeki. Lalo bete rezeki, lining. Uleq jam 8 kemalem, nah, ie taoq fokus ibadah. Nah, berarti mauq sudah dua, rezeki mun tuntut, ibadah mun fokusan, mun tuntut. Oh, ini eta maraq niki, Ibu. Oleq-oleq mauq sepi penedan, mun nggih. Telah ngorok sampe subuh. Ndorong lalo tahajud, borong baca Al-Quran, zikir. Laguq mun tao jaq gaweq, nggih. Fokus ibadah, fokus lalo bete rezeki. Wajib betean sine anak niki rezeki. وقال: ولن تصل أيها الطالب إلى القيام بأوامر الله تعالى إلا بمراقبة قلبك. Ndeq piaq pade taek derajat mazhab ulama niki ojok derajat saq tinggi, إلا بمراقبة الله، إلا بمراقبة قلبك وجوارحك في لحظاتك وأنفاسك من حين تصبح إلى حين تمسي. Dan tao taek derajat bapak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun ndeq yaq perhatian ate, mun ndeq yaq perhatian awak, mun ndeq yaq perhatian napi saq sugul leq napas niki, nggih. Leq kelemaq sampe kemalem. Aneh, ibu-ibu niki sai mangkin niki saq wah tao jaga ate, ate ndeqn wah gedek mangkin. Ndeqn wah gedek, ndeqn wah telun ate, ndeqn wah pokok ndeqn araq wah sipat lengeq leq ate niki. Jari leq kelemaq mangkin sampe laun kemalem. Terus suare saq sugul ndaraq lengeq. Solah doang sugul leq kelemaq sampe kemalem. Ndeqn wah nyumpaq, ndeqn wah pokok halang lengeq lagi. Nah, muq awak kene endah mun jagaq. Mate ndeqn wah enget saq haram. Nae ndeqn wah lampaq ojok saq haram. Apaq malik ime ndeqn wah demak barang saq haram. Mun tao niki, ie saq taek derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq goyo mangkin nggih, sugul-sugul serioq dengan montor, nine, kelambi, ketat malik. Sugul-sugul, ibu-ibu, lalo ngiur batur. Coba entahan niki nindiq ngiur mbe sekali. Araq sejelo. Mangkin menjaga diri, lalo ojok bale, mun fokus tu, solah suaq uni, sugul ate mun jaga, terus awak mun jaga. Taek wah derajat nggih di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kesulit niki maraq pelot. Sulit. Laguq siq sulit niki, ie paling bagus. Ndaraq suatu saq bagus niki mun ndeq sulit. Sopoq ulama bebase, manusie niki penoq dengan mele barang-barang saq solah. Lalo haji, lalo solah. Laguq sekediq manusie saq mele barang-barang saq hine, basen ulama niki nggih. Mun dengan lalo haji niki memang solah nggih. Periuk, laguq dengan saq napi aran nike, mele gaweq pegawean saq hine niki sekediq. Mangkin mbe pegawean saq hine, lalo bersiq reban. Mesaq, misal, nggih. Butuh daye, jari sebut butuh lauq untuk bersihan. Ai mele niki. Ndeq naraq mele nggih. Araq mele? Ndaraq. Laguq ie taoqn tu kurangan setan, sami jamaah. Kurangan napi? Gangguan setan. Barang saq hine rue niki ie paling napi aran kurangan, gangguan, ini setan. Nangkil reban niki mempertaek, belang mempertaek, kotoran, bore, sesuatu saq jarang dengan mele. Coba mangkin, lalo zikir maulid. Lalo maulid tu masjid penoq dengan taek, nggih. Kembe araq saji, araq putih. Coba ngelusurun kaun buru di kokoh niki, aye mele ndaraq. Nah, nikilah manusie nggih, ponoqan saq mele saq solah, solah. Saq helenge-lenge rue niki jaq ndaraq mele. Padahal nikilah jalan tame ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndeq naraq kance saling kejar. Mun saq niki jaq penoq jaq saling kejar. Dari masjid lalu zikir, misal, nggih, seren solah, saji seren rame, nggih, penoq aja saling kejar. Paham niki? Nggih, jari berembe petaeq derajat ojok siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jagaq ate, jagaq awak, jagaq apa? Apa lain baru? Jagaq ate, jagaq awak, jagaq napas saq sugul. Ndeq girang berkata kasar. Tahan, ndeq nyumpaq nggih. Ndeq tesugul kata-kata saq lenge, terus mate niki jaga, ate niki jaga. Ane mangkin niki sai ngerumun ngaji dalam ate kene. Oh, ndaraq, berarti bagus. Sai telun ate mangkin niki? Ndaraq. Sai sakit angen mangkin? Ndaraq. Berarti solah doang ate sami jemaah niki. Berarti yang taek derajat niki nggih. Berarti solah ate niki, ndaraq iri, ndaraq telun ate, ndaraq gedeg, berarti solah nggih. Nah, jaga awak mangkin, awak mangkin ndeq lalo boye TV, ndeq lalo boye gending-gendingan. Sanggup? Ndeq setel TV sejelo. Wah, inaq berat. Hah? Berita, berita Jokowi, berita virus, nggih. Nah, jari araq sopoq ulama laeq, wah, bebase, "Mun kanti, mun bani bebeli TV senine," kuni. "Ie wah jari seang," kuni. Berembe ke itiq ulama niki, nggih. Pokok mun bani beli TV, mun boye TV, jaq, ie wah jari seang. Nah, orang ulama laeq sami jamaah kembe, karena TV niki mun anggap jari pengganggu, penyibuk. Mun ulama-ulama salaf niki ndeq naraq wah boye TV karena merusak iman. Mangkin leq HP, mun leq HP niki mun boye YouTube sami jamaah, ndeq selapuq solah sugul nggih. Araq lenge, araq solah. Mun tiang para kujuk sekodeq-kodeq, barun-barun beleq niki muq lain mun keleq lain sugul lah nggih. Ie mun boye side otak nggih. Jari kontrol ie anak ibu saq bedoe YouTube HP niki nggih. Ha, ceketan ie separuh papuq ndin tao, papuq mun gelep, onde kuah unin. Ha, niki jari ndeq merusak elektronik niki menjadi perusak nggih, harus elektronik niki dibatasi bagi tiang pelungguh sami saq bedowe bije jari. Nah, yang ngaturin kalian sekediq nggih. Ihtiram hayu. Ya. Nah, wa qala, fa idza istaiqazta, ay aradal istiqadhi, aradal istiqadha minan naumi, li tahsilil fadilatil uzma, fajtahid fi talabi ma an tastaiqidha qabla tulu'il fajri litusalli awwalal waqti. Jari basen ulama niki, mun tuis araq subuh niki sami jamaah, maka berusahalah tuis sebelum, qabla tulu'il fajri. Berarti sendeqman ngebang ke masjid taon ke tuis. Mun tahajud seberaq sebelum ngebang taon ke tuis. Bapak Nurin jam pire tu? Setelah subuh? Oh iya, jam 4. Berarti ini luar biasa nih, putuan niki. Jam 4 tuis. Manok liman ngungkung, pedit liman beruni, dah tuis. Bagus niki, tuan. Jari jemaah bini, membiasakan diri tuis sebelum fajar, sendeqman ngebang marbot, mau sembahyang sunat tu, ye taon tun malaikat haq meno kepengoq niki nggih, tun milih baun dunie sebelum subuh. Ye taon sembahyang tahajud, bedoe, napi sehajat, insyaallah ye tekabulan nggih. Dengan syarat doe niki harus awali dengan tobat. Tobat juluq, dose penoq, bedoe, sai ape, harus tobat juluq nggih. Tobat niki merupakan suatu yang merusak kesombongan manusia. Tobat juluq mane-mane araq 100 kali nggih, ye ampun bedoe. Nah, ketika berdoa niki, bagus doe, laguq beh telain pikiran, ate niki masih ndeq nyambung niki nggih. Tobat juluq, ate hadiran, pikiran hadiran, awak hadiran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun bedoe, ye ampun yaq tekabulan. Laguq dagaq meno, meno entah berusahe bedoe, mendeq tekabulan. Nah, berarti basen ulama dalam hal niki, suatu saq memeleq niki ndeq selame ie tebatiq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, misal sopoq dengan mele jari dokter. Dokter. Bedoe, berusahe, berajah, sekolah, ie doang melet, laguq ternyate burung jari dokter. Napi jari ustazah, misal, atau dosen. Kembe, mun salahan Allah, ndeq. Bedoe jari dokter, ndeq tekabulan jari dokter, guru jari, dosen jari. Nah, niki perlu pahami bahwa doe sampun panjatan niki, mele jari dokter base misal nggih, laguq ndeq jari dokter, guru jari, berarti nikilah ie paling solah. Base naonan tu kemaslahatan kance Tuhan, ndeq mungkin. Jari yang dosen niki, ie paling solah bagi manusie saq baruq niki nggih, maslahatan lebih solah. Muq bedoe kadang saq jari dokter taun lemaq, unin muq dari 3 taun mentepiaq jari dokter, misal. Mase ndeq dengah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan ndeq dengah, laguq waktu saq mele niki tunduran, berarti waktu saq karing setaun niki ndeq solah. Mbe solah karing 3 taun. Ie paling solah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mase ite jari manusie, ie taoq kesolahan atau lemaq atau jari. Ndeq mungkin nggih. Berarti karing 3 taun niki ie paling solah. Paham niki? Nah, doa maraq niki nggih. Bukan kita yang menginginkan apa yang kita doa, tapi Allah lah yang berikan apa yang Dia inginkan. Bukan waktu yang kamu tentukan, tapi Allah lah yang menentukan waktu piran yaq tekabul, tekabulan. Wah, aneh. Telah masih ngeraos nggih. Ndeq, dia mengeluh niki laguq sekedar mengungkapkan. Mengeluh no, borong pahala nggih. Laguq ye keceplosan baruq. Lelah di atas ketik. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sekedar niki atur tiang, kurang lebih kena sampure, ulung sinampure. Walillahil hamdu wal minnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.